Polo Menciñeiros, Álvaro Cunqueiro. Borrallo de Lagoa. Era albino. Por aquí crese que os albinos ven mellor que ninguén na noite. Os cartos perdidos nos camiños. Os albinos non poden botar o mal de ollo e non hai noticia de que cae ese raio en casa en que viva muller albina. Sí. Sí. Viti. No? Viti. Viti. Quieta. Sí. Quieta.